Hello viewers, welcome back. আজি আমি নতুন যেটো BM800 মাইক্ৰোফোন আমি আনিছিলো সেই BM800 মাইক্ৰোফোন লৈ পিনে ভিডিও ৰেকৰ্ড কৰিবলৈ লৈছো আৰু প্লিজ ডু লেট আস নো ইন দা কমেন্টস যে যেটো অডিও কোৱালিটি আছে অডিও কোৱালিটিটো কিমান কি ডিফাৰেন্স পাইছে বা নাপাইছে যদি পাইছে দিলে ভাল পাইছে নে বেয়া পাইছে আৰু whether we should be using this mic in the future videos or not. So অডিও কোৱালিটিটো টেষ্ট কৰিবলৈকে আমি আজি 2016 ৰ যিখন হায়াৰ সেকেন্ডাৰী সেকেন্ড ইয়াৰ কোৱেশ্চন পেপাৰ আছিলে তাৰ current effects magnetic effects of current and magnetism or questions kini solutions discuss korbo loisu. Okay, so let us start. Right, so 2016 paper electromagnetism or saita mane question asile saita mane ki amar option kina count korina saita hoy basically duta question asile boli kobo pari hol eta 3 mark eta 5 mark enike milai pne 8 mark hoy jay questions beshi nasile kintu question bur olop dighol hoise karon 3 aru 5 marks or he karone kom paise obviously olop dighol hobo so olop dhorjo dhoribo aru ami jiman paru short cut koribole chesta korim. Okay, let us start with the first question. Question number 3B, first option. In an orbit of radius r, an electron is moving around a proton with uniform circular velocity. Derive the gyromagnetic ratio of the electron of charge minus e and mass me. What is Bohr magneton? All duta part of the question. So first of all, first part of the gyromagnetic ratio to uliabo lage eta expression uliabo lage, and in the second part we need to define what is Bohr magneton. Okay, we start. Answer. মই এটা কথা কৈছিলো যে প্ৰায় এনেকুৱা ডেৰিভেশ্যন যিবোৰ থাকে ইয়াত এটা ডায়াগ্ৰাম দি লোৱাটো ভাল ডায়াগ্ৰাম দি ল'লে আমাৰ কুৱেশ্যনটো ডেৰিভেশ্যন থাকে ডেৰিভেশ্যনটো বুজিবলৈ আমাৰো সুবিধা হয় আৰু আমাৰ বস্তুটো ডিছক্ৰাইব কৰিবলৈ ইজি হয় চ' মই সেইকাৰণে এটা ডায়াগ্ৰাম আগতে বনাই লওঁ অ'কে চ' ডায়াগ্ৰামটো আমাৰ হৈ গৈছে এটা চিম্পল ডায়াগ্ৰাম আছে দেৰ ইজ এ চাৰ্কুলাৰ অৰ্বিট অফ দি ইলেক্ট্ৰন দিছ অৰ্বিট হেজ এ ৰেডিয়াছ আৰ এণ্ড দ্য ইলেক্ট্ৰন ইজ মুভিং ইন চাপ'জ এইটো ডাইৰেকশ্যন হ'ল গম পাইছে এই ব্ল্যাক এৰো যেটো আছে ব্ল্যাক এৰোটো আমাৰ ইলেক্ট্ৰনৰ মুভমেন্টৰ ডাইৰেকশন দিছে এন্ড কৰেসপন্ডিংলি যেটো কারেন্ট হ'ব সিন্স দ্য ইলেক্ট্ৰন ইজ নেগেটিভলি চাৰ্জড দ্য ইলেক্ট্ৰিক কারেন্ট উইল বি ইন দ্য অপোজিট ডাইৰেকশন সো দিস ৰেড এৰোজ describe the direction of the current. Okay, so the linear velocity of the electron at this instant, suppose when the electron is at this particular point P, then the linear velocity is v along the given direction. Okay, so let us consider an electron in uniform circular motion around a proton in an orbit of radius r. ঠিক আছে তাৰপিছত আমি যেটো orbital magnetic moment পাম orbital magnetic moment to কিমান হ'ব the orbital magnetic moment of the electron is mu subscript l equal to I a. Okay, so এইটো ইকুৱেশ্যন নাম্বাৰ এটা দি থওঁ এতিয়া জেনাৰেল ইকুৱেশ্যন হয় এই I a টো আমি কি কৰিম I টো কিমান হ'ব আৰু a টো কিমান হ'ব okay so we write here a is the area of the circular loop so here a is equal to pi r square where r is the radius of the loop. All equation number 2 বুলি ধৰি যাক আমি বহাম okay next আমাক কারেন্টৰ এটা এক্সপ্ৰেছন লাগে and current I is equal to কিমান হ'ব আমি কারেন্টৰ জেনাৰেল এক্সপ্ৰেছন এনেকৈ জানো current is equal to charge flowing per unit time so ইয়াত যেটো চাৰ্জ আছে ইয়াত অকল এটা সিঙ্গল ইলেক্ট্ৰন আছে so the charge q will be equal to e হল আৰু টাইমৰ লগত কি বহাম since এটা ইলেক্ট্ৰন আমি যদি এনেকৈ এটা পইণ্টৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰো ঠিক আছে if I start from suppose a point suppose q বুলি লৈছো হল বা p পইণ্টটো ল'ব পাৰো so if I start from this point and এটা কমপ্লিট ৰাউন্ড মাৰি পিনে আকৌ যেতিয়া এই পইণ্টত আহি পাব ইলেক্ট্ৰনটো তেতিয়ালৈকে টাইমটো কিমান হ'ল টাইম ইজ ইকুৱেল টু t so within this time interval t অকল এবাৰে ইলেক্ট্ৰনটো পাৰ হৈ যায় so the total charge flowing in t amount of time is equal to e that is why we put I equal to e by t where t is the time period okay so I equal to e by t into এতিয়া t টো কিমান হ'ব this t is equal to time period is equal to circumference by the speed okay so distance traveled is equal to 2 pi r by speed which is equal to v okay so মই এটো ev by 2 pi r বুলি লিখিব পাৰো this is the expression for electric current in the loop okay so এতিয়া substituting equations 2 and 3 in 1 so এতিয়া আমাৰ অকল cancel out কৰিব আছে pi pi কাট খাই যাব এই r এফালে ওপৰত এটা r কাট খাই যাব so mu l will be equal to e v r by 2 ইমানে থাকিব হল so this is the orbital magnetic moment equation number 4 okay so orbital angular momentum to কিমান হয় the orbital angular momentum is defined as okay so angular momentum is equal to mvr so orbital angular momentum আমি simply m ৰ জাগাত m subscript e লিখিছো that is mass of the electron এটো ইকুৱেশ্যন নম্বৰ এটা দি থওঁ ইকুৱেশ্যন নম্বৰ 5 বুলি ঠিক আছে so gyromagnetic ratio বুলি আমি যেটো quantity define কৰো that is simply the ratio of orbital magnetic moment to angular momentum
So আমি এতিয়া কি কৰিব লাগে আমি simply এই equation number 4 আৰু 5 ৰ এটা ratio লম মানে we will divide this equation 4 by 5 ঠিক আছে right so mu L by L equal to EVR by 2 divided by MEVR so ইয়াত আমাৰ এই V আৰু R কেটা কাট খাই যায় so we will have E by 2 ME এই যেটো ratio আছে the ratio of orbital magnetic moment to orbital angular momentum this is called the gyromagnetic ratio okay the first part is complete so now in order to define what is Bohr magneton ami Bohr quantization condition to apply kobo lagibo so ami enake start koru right so this is the Bohr's quantization condition so Bohr quantization condition to amar angular momentum of the electron or upor eta restriction die je angular momentum of the electron must be an integral multiple of the reduced Planck constant yat jitu h enake kati disu yak ami reduced Planck constant buli kau this is defined as the Planck constant divided by twice pi okay and it has a value 1.055 into 10 to the power minus 34 joule second ठीक है तो एटु আমাৰ বহুত জায়গাত যেটো ৰিডিউস প্ল্যাঙ্ক কনস্ট্যান্ট আছে হেতু লৈ আমি ক্যালকুলেশন কৰিবলৈ বহুত জায়গাত সুবিধা হয় এই Bohr's quantization condition টুক সাবস্টিটিউট কৰি দিম ইন ইকুয়েশন নাম্বার 6 এতিয়া আমি কি পাও we have mu L by n h cut equal to E by 2 m subscript E অলপ বড় লৈ যাম okay so এই ইয়াৰ পৰা মই mu L to কিমান পাম the orbital magnetic moment is equal to n h cut E by 2 m subscript E okay so এই ইয়াত if I put n equal to 1 তেতিয়াহলে আমি lowest possible value of orbital magnetic moment to পাম এই lowest possible value যোনটো আছে তাকে আমি Bohr magneton বুলি কম okay so ইয়াত equation number এটা দি থোৱা আগতে 8 বুলি for n equal to 1 will have mu subscript L equal to h cut E by 2 m subscript E okay so এই যেটো ভ্যালু আছে এই ভ্যালুটো এটুকে আমি mu subscript B বুলি ডিনোট কৰো all Bohr magneton equation number এটা দি থব so এটো actually physically কি mean কৰে this is the lowest possible magnetic moment of an electron when it is in the first orbit এটা হাইড্ৰোজেন এটমৰ ভিতৰত যেতিয়া ইলেক্ট্ৰনটো লোৱেষ্ট অৰ্বিটত থাকিব তেতিয়া তাৰ যেটো পসিবল ম্যাগনেটিক মোমেন্ট হ'ব অৰ্বিটাল ম্যাগনেটিক মোমেন্ট হ'ব তাৰ ভ্যালুটো হয় ঠিক আছে মই ডিফাইন কৰি দিছো এতিয়া right this is the orbital magnetic moment of an electron in the first orbit of a hydrogen atom this is called Bohr magneton okay so our first question to solution answer iman ta hek hoy now we move to the next question is question number 3b second option a thin electric disk uniformly distributed with charge q has radius r and is rotated n times per second about an axis perpendicular to the disk and passing through the center find the magnetic induction at the center of the disk mane b value to uliabo lage so it is a dielectric so this charge yat thakibo that charge will not be mobile mane fixed thakibo ami etia ei diagram eta start koru yar okay so now we have the diagram yat we have a circular disk of radius r a green color jitu dekhaisu etu radius of the circular disk gute diskor and on this disk we are taking an arbitrary ring of radius x and thickness dx ठीक है इमान खिनि আমাৰ ডায়াগ্ৰামত আছে বাকি খিনি আমি লিখি মিলি বুজাই দিম ঠিক আছে so let's start so let q be the charge on the disk and r be its radius the surface charge density is then defined as sigma equal to total charge by the surface area okay so a disk took ami enake luisu we are assuming the disk to be made up of a large number of concentric rings of varying radii and each having a thickness dx all tare bhitor ami eta arbitrary ring luisu jar radius to x hoy ठीक है মই বস্তুটো আপনি লিখি লৈছো the disk may be assumed to be made up of several thin concentric rings of thickness dx and radii varying from 0 to r we choose an arbitrary ring of radius x so a arbitrary ring jontu ase dar thickness to dx hoy aru radius to x hoy what is the charge stored on this ring so the charge on this ring dq equal to sigma times twice pi x dx so sigma is the charge density aru a parenthesis of the term disu this gives the area of the ring okay so when this ring rotates n times per second তেতিয়া হলে আমি যেটো current পাম that current is so equation number 4 gives the current due to this particular ring ঠিক আছে the magnetic field due to this ring at the center is মই এটো db বুলি লিখো db equal to এটো আমাৰ এটা circular current লুপৰ কাৰণে যেটো magnetic field expression আছিল so this is db equal to mu naught by 2 di by x ঠিক আছে
ইয়াত এতিয়া মই এই di যেটো আগৰ ইকুৱেশ্যনত উলিয়াইছিলো ইকুৱেশ্যন নম্বৰ 4 ত হেতু সাবস্টিটিউট কৰি দিও mu naught by 2 ia equal to n sigma 2 pi x dx by x হল তো x to cancel যাব আৰু এই 2 to cancel যাব so db equal to mu naught n sigma pi dx okay so equation number 5 বুলি ইয়াত দিছো তো এতিয়া এটা ৰিঙৰ কাৰণে আমি ম্যাগনেটিক ফিল্ডটো ইমান পাইছো as given by equation number 5 the magnetic field at the center due to all the rings combined হেতু আমাৰ magnetic field due to the disk দিব হল so the magnetic field at the center due to the whole disk is b equal to integrate কৰিম db from 0 to r hol so we will substitute here the expression for db from equation number 5 to get integration of mu naught n sigma pi dx hol so গুটেইটা টার্মসে আমাৰ কনস্ট্যান্ট আছে মানে x ৰ লগত ভেৰি কৰা নাই বা x ৰ ফাংশন নহয় so আমি mu naught n sigma pi বাহিৰত লৈ পিনে integration of dx from 0 to r কৰো হল so এটো আমাক কি দিব this will give us simply mu naught n sigma pi and r okay এতিয়া মই sigma equal to কি আমি আপনি ইকুয়েশন নম্বৰ 1 ৰ পৰা sigma ভ্যালুটো লিখি দিও mu naught n sigma জাগাত q by pi r square আহিব pi r হল divided by pi r square এটা r cancel যাব আৰু এটা pi cancel যাব so ultimately b will become mu naught n q by r okay so etu equation number 6 বুলি দিও this equation number 6 gives the expression for magnetic field at the center of the disk okay so this is complete ene besi dihol nasile then we move to the next question number 4a first option standard derivation ebu class ot equal hoy using Biot-Savart law find the magnetic field intensity due to a current carrying loop at the external point on the axis that passes perpendicularly to the plane of the loop through the center what is the field intensity at the center to ei যেটো derivation আছে ইয়াৰ যেটো result আছে ইয়াৰ result কে আমি previous problem to use কৰি আছিলো okay জিন হক এতিয়া আমাৰ ইয়াৰ derivation কৰিব লাগে derivation বুলি কলে লগতে diagram এটা আহিবই তো diagram টো আগতে মই বনাই লম right the diagram is complete so ইয়াত আমি কি লৈছো আমি ইয়াত এটা circular loop লৈছো of radius a and this loop is carrying a current I so on this loop I am taking a small line element dl a topper ase in marked in red and a point of observation p which is a distance r from the center of the loop okay and the distance of this current element of this line element from the point p is suppose x okay so a p point or যেটো magnetic field create koribo a current element way that will be db which is perpendicular to x and dl okay so এই db to এতিয়া আমাৰ axis ৰ লগত এটা angle form কৰি আছে এই angle টো কেনেকৈ পাই আছো আমি এফালে যদি চাও the angle between x and the axis is phi হল this angle is phi accordingly আমি এফালে এই angle টো phi পাই আছো okay so আমি যদি এতিয়া db to rectangular components of resolve কৰো then the two rectangular components are db sin phi along the axis and db cos phi which is perpendicular to the axis এটুক আমি generally transverse component বুলি কওঁ আৰু এটুক আমি axial component বুলি কৈ থম ইয়াত হল বা normal component বুলি ক'ব পাৰো ঠিক আছে so এতিয়া কি দেখা যায় যে if I take two diametrically opposite elements suppose ইয়াত এটা আছে আৰু এটা element যদি মই এফালে লওঁ if I take another element which is diametrically opposite ইয়াত যদি মই এটা element লওঁ তেতিয়া হলে the perpendicular components due to these two elements are equal and opposite মানে db cos phi এফালে এটা আমি এনেকে db cos phi এটা পাম due to this element so as a result a db cos phi এটা cancel হৈ যায় in fact for all the elements along the loop ami db cos phi বা normal components বা transverse components kita cancel out হৈ যোৱা দেখোন ঠিক আছে but these axial components বা the components along the axis all these components are in the same direction as a result they do not cancel each other in fact they will add up to give a total but net magnetic field at the point p and the direction of the magnetic field at the point p will be along the axis etu karone ঠিক আছে so আমি এটা derivation লৈ আগবাঢ়ি যাওঁ ঠিক আছে মই বেছি দীঘলীয়াকৈ লিখা নাই ইয়াত let I be the current through the loop a is the radius of the loop r is the distance of the point of observation p from the center o now the magnetic field at p due to the current element dl at q
right? The magnetic field at P due to the current element dl at Q is dB equal to mu naught by 4 pi I dl sin theta by x squared. Etu AHSEC law. All yet my sin 90 theta to 90 degree বুলি কেলে লৈছো. This angle theta is between the current element dl and x. All so এই দুটা সদায় perpendicular থাকিব. এটো 3D diagram নহয় কাৰণে মই ইয়াত দেখাব পৰা নাই. Otherwise dl and x are always perpendicular in this case. তো হেকাৰণে আমি theta equal to 90 degree বুলি আগতে বহাইলো. Next আমি কি কৰিম? dB can be resolved into rectangular components as shown. The transverse or normal components dB cos phi due to two diametrically opposite elements cancel each other, while the axial components dB sin phi all add up. Hence, the magnetic field at P is equal to iman B equal to integration dB sin phi. ঠিক আছে? So ইয়াত এটা equation number দি থওঁ for the time being. এতিয়া আমি এই triangle টোলে আহো. Now we come to this triangle OPQ. Well, in this triangle OPQ, it is already a right angle triangle. So, here property to we use krim. Into bottom and more a sin phi derived definition to hit up tapra lage. Well, now in triangle OPQ, we have sin phi equal to kiman hobo. Here there is now this sin phi is equal to OQ by OP. That is A by R. Okay. Oh, sorry. Sin phi is equal to OQ by QP, that is A by X. Okay, so we will put sin phi equal to A by X. This is equation number 3. So using this value, we can write B as, therefore B is equal to integration dB jagat ki ahibo, dB jagat etu equation number 1 or pra ahibo, equation 1 or pra dB equal to likilo amate mu naught by 4 pi I dl by x squared. This is dB. তাৰপিছত sin phi is equal to A by x. ঠিক আছে? So এতিয়া আমি যিকিটা constant terms আছে, constant terms কিটা বাহিৰত লৈ লওঁ. Mu naught I A, since they do not change with the current element, and তলত 4 pi x cube. All the integration of that থাকি গল dl. ठीक है, integration of dl. So a integration, close integration of dl जे আছে এটো কি দিব? This is equal to 2 pi a. All because a is the radius, so twice pi a is the circumference. So মই এই circle যদি আকৌ চাও তেতিয়া হলে dl is the length element actually. So আমি starting from one point যদি dl এই গুটে কিটা এড কৰি যাও তেতিয়া হলে twice pi a, that is the circumference of the loop. Okay, so এতিয়া আমাৰ কিছুমান terms ইয়াত cancel গুচি যায়. 4 to কাটিলে 2 থাকিব আৰু এই a to multiply হৈ আহিব. So আমি ইয়াক এনেকৈ arrange কৰো, b is equal to mu naught by 2 I a squared by x cube. ঠিক আছে? তো এটো ইকুৱেশ্যন নম্বৰ এটা দি থব লাগিব, ইকুৱেশ্যন নম্বৰ 4 বুলি দিও। কিন্তু ইয়াত এটা কথা আছে, এই যেটো x আছে, this x is an arbitrary quantity বা এটো ডিফাইন্ড নহয়। আমি আগৰ পৰা কোৱেশ্যনত ডিফাইন কৰা নাই বা আমি এটা লোৱাও নাই। So a arbitrary যেটো quantity আছে, this x has to be replaced or it has to be expressed in terms of other known or measurable quantities. So আমি কি কৰিম, এই x টোক এতিয়া using Pythagoras theorem, again from the triangle OPQ, we have x squared equal to a square plus r squared. So this gives us x cube equal to a square plus r squared whole to the power 3 by 2. We will just substitute this value of x cube in equation number 4. All substituting 4 in 5. So a to whole general expression, equation number 6 to whole general expression for magnetic field at any point p on the axis. ইয়াত এটা approximation আমি লগাব পাৰো যে যদি কেনেবাকে r to 8 কে বহুত ডাঙৰ হৈ যায়, means if the point p is very far away, then this will take a simpler form. তাৰ আগতে মই এটা কাম কৰি লওঁ, if suppose the loop has n number of turns, এতিয়ালৈকে আমাৰ লুপটোত অকল এটা টাৰ্ণ আমি লৈ আছিলো, but suppose for a loop having n number of turns, the magnetic field will be simply n times. তাৰ মানে আমাৰ n এটা মাল্টিপ্লাই হৈ যাব, অকল হিমানটোৱে চেঞ্জ হ'ব। হল, তো আমাক এই এক্সপ্ৰেছনটোৱে সুধিছিলে, এইটো জেনাৰেল এক্সপ্ৰেছন হয়। আমি যেটো সিম্পলিফাইড এক্সপ্ৰেছন আছে বা এপ্ৰক্সিমেট যেটো ভ্যালু আছে হেতুলে আমি নাযাম এতিয়া, আমাক ইমানখিনি সুধিছিলে, আমি এটো উলিয়াই দিলো। ওকে, so next part to whole, what is the intensity at the center? So center or যেটো intensity আছে হেতু এক মিনিট এই ডায়াগ্ৰামটো দাও। দেখো ইয়াতে ওলাই আছে center মানে কি আছে, this p point will be at o, মানে at the center. হল, so এই p আৰু o যদি একটা পয়েন্ট হয়, means if they are coinciding, then this r will be equal to 0. So আমি এনেকে কৰো যে, ঠিক আছে, so if I put r equal to 0 in this equation, then
we get B equal to mu naught by 2 I by A. All. So এইটোৱে আমাৰ expression থাকিব for the magnetic field at the center of the loop. So এইটো হ'ল আমাৰ second part of the question. ঠিক আছে? So এই equation number 8 টো লৈ আমি question number 4a first option to শেষ কৰো. Then we move to question number 4a second option, which is also the last question of magnetism, electromagnetism in this question paper. How can you convert a galvanometer into an ammeter and into a voltmeter? Explain with diagrams. So here আমি দুটা বেলেগ বেলেগ দেখাও. Number 1, conversion of galvanometer to voltmeter. আমি আগতে ইয়াৰ ডায়াগ্ৰাম এটা বনাই লওঁ. ডায়াগ্ৰামটো সিম্পল হয়, একো কৰিবলগীয়া নাই. আমি এটা galvanometer represent কৰিছো এনেকে G বুলি হল. So this is the galvanometer and resistance of the galvanometer মই G বুলি লিখিম. Okay, and then these are the connecting wires. তাৰ পিছত ইয়াৰ লগত কি হ'ব, এটা shunt resistance থাকে. তো সেই shunt resistance টো আমি এনেকে দেখাইছো, parallel resistance এটা. ঠিক আছে? So এইটো কমপ্লিট হল. এই shunt resistance টো মই S বুলি ডিনোট কৰিছো. ঠিক আছে, মই টার্ম কেইটা ডিফাইন কৰি লৈছো. এতিয়া ইয়াত এটা বস্তু চাব যে the shunt resistance and the galvanometer are in parallel. So parallel থাকিলে কি হ'ব, the voltage across both the resistances will be same. Okay, so if the voltage across the resistances are same, তেতিয়াহলে from Ohm's law আমি এনে কৰিব পাৰো. Now the voltage across the galvanometer will be IGG. This is V equal to IR. Simply hetu মই ভাইছো IGG, that is the galvanometer voltage across the galvanometer, and the voltage across the shunt resistance will be equal to current passing through shunt resistance is I minus IG and resistance to S. So ইয়াৰ পৰা মোক S or value to লাগে. S will be equal to kiman? S is simply IG by I minus IG into G. All. So right hand side of our গোটেই কেইটা known quantities আছে আৰু S or value to আমি express কৰিছো in terms of these known quantities. Okay, equation number টা দিথো 1 বুলি. So এই S or value to আমি যে এনেকে calculate কৰিলো using equation 1, this value of S should be connected in parallel with the galvanometer. Okay, so that we get an ammeter of the required range. Okay, so আমি answer to conclusion এনেকে দিদিম ইয়াত. Hence a shunt resistance as of value as obtained by equation 1 should be connected in parallel with the galvanometer in order to convert it into an ammeter. Etu hol amar conclusion of final statement. Next ami jetia galvanometer to voltmeter convert koribo lagibo he part to saw. Number 2, ইয়াৰ diagram to aru simple hoy. Ami yat ki koru jitu galvanometer ase, so ইয়াৰ diagram to aru simple hoy. Yat ami ki koru ei galvanometer to logot eta series resistance diu so that the current through the galvanometer can be limited. Okay, so a series resistance to take a बहुत बेसी high resistance take ideal voltmeter that a resistance to infinite होबो लगे, किंतु practically আমি infinite ना पाऊं, so we connect a very high resistance, जिमान high करो আমি हिमान high possible resistance रा connect करो. ठीक है, so a value to किमान होबो আমি हेतु calculate करो actually এনেকে উলিয়াও, হেতু simple হয় বস্তুটো চাই লব. So after defining the terms আমি simple কামটো কি কৰিম, V Ohm's law হল V equal to IR. তো ইয়াত যেটো current flow হবো maximum current to আমাৰ IG flow hobo pare without damaging the galvanometer. All. Episode total resistance kiman se, the total resistance is G plus R. Okay, so we need an expression for R. So ami R to uliam in terms of all the other quantities. R is equal to V by I subscript G minus G. Okay, so this gives the required value of the resistance. So a resistance to ami connect koribo lagibo in series to get the required voltmeter of the given range of the required range. All. So our final statement to enko hobo. Hence a series resistance as obtained from equation 2 should be connected in series with the galvanometer in order to convert it to a voltmeter. 2016 or question paper khonot magnetic effects of current and magnetism jiman kita questions asile tar solutions ami discuss kori hek korisu aru comments ot please janabo je jitu notun mic ami use kori asu notun mic or audio quality to keneke paise na paise bhal paise na beya paise, please let us know in the comments. And if you have not yet subscribed to our channel, then please subscribe to our channel. And if you are feeling benefited from the videos, then please share and like our videos so that we are motivated for the upcoming videos. Okay, আজি ইমানতে সামৰিছো. Thank you.